Me compré tres productos esenciales para combatir este verano. El ventilador de mesa me parece un producto totalmente innovador y sobre todo que lo puedo llevar a todos lados. Además es totalmente útil, lo puedo recargar y sobre todo cuenta con tres niveles de ventilación y luces. La verdad es que a mí me encanta, le voy a dar un puntaje de 10 de 10 porque se lo merece. Luego compré este ventilador de cuello que me pareció súper interesante, además cuenta con tres niveles de ventilación, es totalmente portátil para poder llevarlo a todos lados y de esta forma me puedo mantener fresca mientras voy al trabajo. Y por último, mi ventilador de torre que me parece súper excelente ya que cuenta con varias modalidades, es totalmente giratorio, súper fresco y lo mejor es que no genera ruido. Este ventilador también se merece un puntaje 10 de 10. ¿Qué tal les pareció mis compritas para este verano? La verdad es que yo quedé muy satisfecha.